Ingerlaanngilaq qarni mersukkat, singissartuleriarlugit mersukkat. Inatsisitsigut ataataqanngitsut aamma danskit naalagaaffiannik eqqartuussisunut sassaqqusisut pakatseqqanerat ersarilluinnarpoq. Nunatsinnimi politikerinik tapersersorneqanngitsutut misigigamik isornartorsiuipput. Inuugujoq, arfininngormat Kodap nersornaasiinera arajutsisimagukku nersornaasarneqartut matumani Qanoruumi takusassat ilagissavaat. Ataasinngornermi februaarip 20-ani Qanorooq isiginnaarluarisi. Nutaarmiuni illu nungulluni ullut qulit matuma siorna ikuallammat angutip ajunaarneranik kinguneqarpoq. Nutaarmiunilu qatserisartoqanngimmat qatserutaasinnaasunillu soqanngimmat innuttaasut isiginnaaginnartariaqarsimapput. Nunatsinni illoqarfiit annersaanni Nuummi ikuallattoqalissagaluarpat upalungaarsimatitat nutaarsuarnik atortorissaaqaat. Suna tamarmi toortagaannaamik tupinnaq. Nunattali ilaanni inoqarfiit ilaanni qatserisartoqaranilu qatserinermi atortussaqanngilaq. Nutaarmiuni qatserisartoqanngilaq. Avannaata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortap Iisaaq P. Thorntonip tamanna uppernarsarpaa. Aamma qatserisartoqanngilaq nutaarmiuni, qisimaapput nutaarmiuni pisoq sanngiitsumik inissisimaffigaarput, paasitinneqarpugut taamatut atortoqanngitsut qatserisartoqaranilu. Nutaarmiuni illu nungulluni ullut qulit matuma siorna ikuallammat angut 45-nik ukiulik ikuallagussaalluni ajunaarpoq. Mina Heilmannillu nunaqarfimmini qatserisartoqanngitsumi ikuallattoqarmat nunaqqatigiit qanoq iliuuseqarsinnaasimanngitsut KNR-imut oqaatigaa. Inuinnaat ornikkaluarpaat qanoq iliorsinnaanani ikimalereerami isikkaninngi qiteqqitinngitsoq nungoreerpoq. Taanna illit. Taamatullu nunaqarfimmi 30 tungaanut inulimmi qatserisartoqannginnera kiisalu qatserinermi atortorissaaruteqannginnera ilaatigut inuup inuuneranik akeqartoq ikuallattumik takunneqqaartuusup Mina Heilmannip pikkunareqaa. Amiilaarnartassuunga uanga kaleqqisaagama nunaqqatinnut isigalugu uanni imaannaanngilaq. Soormiuna nunaqarfimmi uani nutaarmiuni qatserisartoqaranilu qatserinermi atortoqanngitsoq. Tamanna marlunnik peqquteqartoq upalungaarsimanermut pisortaq nassuiaavoq. Tassa taanna akiuminaatsilaarsinnaavara kisianni ukiut kingulliit kommunip iluani inuttassaaleqisunut ilaavugut aamma qatserisartut. Qulakkeersinnaanatigut qatserisartut tamakkiisumik piginissaat. Uanimi aamma nunaqarfikkaajuvoq Avannaata Kommunia. Taavalu aalisartoqarfissuulluni. Taava ilaatigut aamma tassanngaanniit aallerniarneq qatserisartussineq ajornarsinnaasarlutik. Nutaarmiuni qatserisartoqanngitsumi ikuallattoqarnerani inuullu ajunaarnerani kinguneqartumi taama pisoqaqqissanngippat upalungaarsimasut aningaasanik amerlanerusunik pisariaqartitsipput. Tassa taakkua sanngiiffigut nassaariniarsarivagut sumerpiamiinnersut taavalu atortutigut amigaateqarsimappata naammassiniarsarisussaassavarput kisiannili ukua atortugut akisummata ilaatigut immaqa kommunimi ilaasortat ikiortiginiartussaassuagut pisussaaffik naammassiniarnerani. Nutaarmiuni illu februaarip qulinganni ikuallammat qatserisartut tallimat nunaqarfimmi ungasinngisaani Tasiusameersut aggertinneqaraluarput. Taakkuli illu ikuallangaatsialereersimasoq aatsaat apuussinnaasimapput. Qaqortumi angutit marluk 20-t missaanni ukiullit paggittoqareersorlu politiit ippassaq ullaakkut tigusaraat. Qaqortumi politiit nuiariami paggittoqarnera pillugu ullaakkut 07.57 kalerrinneqarput. Pagginnermut isiginnittoq tamatumalu nalaani najugalik tamatuminnga kalerriivoq. Taama kalerriisoqarsimatsiareernerata kingorna politiit aamma taxartitsisumit kalerrinneqaqqipput. Taassumalu aallaammik umiussisoqarnera pillugu kalerriutigaa. Angutit marluk 20-t missaanni ukiulli taxartitsisoq aallaammik umiussimavaat, taxartitsisorlu qimaasimavoq, politiini pigaartunut ittuusoq Carl Sværd oqaluttuarpoq. Taxartitsisumik qunusaarisut tigusarineqartut politiillu misissuinerat aallartinneqartoq Carl Sværdip ilanngullugu ippassaq oqaatigaa. Illoqarfik manna tassa Nuuk inuit nussorfigaat. Nuummimi innuttaasut ukiut kingulliit 40 ingerlaneranni marloriaatinngorput. Nuullu innukkiartuinnavinnera taamatut ingerlaannassappat ukioq 2100-mi nunatsinni innuttaasut pingajorarterutaat Nuummi najugaqalersimassapput 2080-imilu nunaqarfiit inuerussimassallutik. Taama Rambøll Management sulisitsisut misissueqqissaarnerat aallaavigalugu naliliivoq. Nunattali sinnerani illoqarfinni nunaqarfinnilu pissutsit allarluinnaapput. Nunaqarfiimmi tamangajammik nunatsinnilu illoqarfiit affaat 1980-imut sanilliullugu inukillinerusimapput. Illoqarfiillu Nuuk, Sisimiut, Aasiaat Ilulissallu kisimik 2010 kingorna inuttusiartortut sulisitsisut misissuinerisa takutippaat. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannik eqqartuussivilersuussinialersaartut nunatsinni politikerinik tapersersorneqannginnertik uggoraat. Tapersersuillutilli Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede taama oqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsup kinguaava. Nunatsinnimi inatsisitigut ataataqanngitsut 50-it missaanniittut sinnerlugit danskit naalagaaffiat eqqartuussisunut sapaatip akunnera kingulleq sassaqquaat. Suliniutertillu pillugu nunatsinni politikerit ersinngippallaarnerarpai. Nunatsinni politikerit eqqarsaatigigutsigit nipaappallaarujorujussuarnerit tupinnarpoq. Innuttaavugut sullitassarivaatigut. Kisianni allaanngilaq qarni mersukkat, singissartuleriarlugit mersukkat, tapersersuinerat tassa taama annikitsigaaq. Inatsisitigulli ataataqanngitsut Naalakkersuisuniit tapersersoritsik Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede oqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut aammalu nunasiaataanerup nalaani pisimasunut akuersaarneqarsinnaanngitsunut iliuusaasinnaasunut aammalu ingerlariaqqinnissamut aammalu iliuuserisinnaasatsinnik toqqammavissagissaalernissatsinnik sulineq naalakkersuisut taanna suliarivaat. Aamma tapersersorpagut soorunami. Taamaakkaluartoq ulloq manna tikillugu inatsisitigut ataataqanngitsut suusupagineqartutut misigisimapput. Isumaqarpunga innuttaasunut suusupaginninnerusoq. Taama oqaatigalugu. Suusupaginninneq tassani annertuvoq politikkikkut uagutsinnut pineqartunut. Taannalu akuerineqarsinnaanngilaq. Danmarkip nunatsinnik nunasiaateqarnerani pisimasut akuersaarneqarsinnaanngitsut qulaajarneqarnissaat aasaq isumaqatigiissutaareermat sulineq naalakkersuinikkut aallartissimalersoq Naalakkersuisut siulittaasuata nassuiaatigaa. Malinnaaqqissaassuugut aamma tunuatungaani tapersersuilluta aammalu siunissami aamma qanoq iliortoqarnissaanut soorunami oqaloqataanissamut piareersimajumaarluta. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannik eqqartuussivilersuusiniarnerat qanimut malinnaavigissagitsik Naalakkersuisut siulittaasuat aamma oqarpoq. Eqqunngitsumik pineqarsimasut eqqortumik pineqarnissaminnik aamma massakkut suliakkiikkutsip ingerlatsineranni taamaammat taanna tunngavigalugu sulineq malinnaaffigissavarput qanimut. Inatsisitigut ataataqanngitsut danskit naalagaaffiannut immikkut 125.000 koruuninik taarsisiffigineqarnissamik piumasaqaateqarput. USA-p præsidentia Ukrainemut ullumi tikeraariasaarpoq. Tamannalu nunanit allanit taarsiassani takusassat ilagissavaat. USA-p præsidentia Joe Biden Ukrainemi Kievimut ullumi tikeraarpoq. Morning to everybody. Today we Tamaanilu nunap præsidentia Volodymyr Zelensky naapillugu. Joe Bidenip tikeraarnissaa isertuulluarneqaqqissaarsimavoq, tikinnissaanulli nalunaaquttap akunnialuinnanngortut Kievimi isumannaallisaaneq sukannernerulermat nunani tamalaani tusagassiorfiit arlallit pasittalerput. Isumannaallisaanermi eqqarsaatigalugu assigiinngitsutigut sukaterisoqarpoq, ilaatigut internetti qaminneqarluni. Præsidentit taakkua marluk Kievimi angalaaqatigiitsiariarlutik tusagassiortunik katersortitsipput. You know, it's good to be back in Kyiv. I was telling the president. Kievimut uteqqilluni nuanneqaaq. Timmisartumiilluta sulisuma ilaata aperaanga qasseriarlunga Kievimiinnikuunersunga. Unillunga eqqarsaqqaalaariarlunga akivara arfineq-pingajussaanik tikillugu. Saassussisoqarneratali kingorna sorpassuit allanngorsimaqaat. Ukrainemiuttaaq inuppassuit iliuuseriunnanngisaannik iliuuseqarput, nunartimmi illersorpaat kikkullu tamarmik oqartussaaqataanerata tunngavii paasisimasorujussuullugit. Russit siorna februaarip 24-ani saassussereersullu USA Ukrainemut tapersersuiuarsimavoq. Saassussisunullu akersuunnermi atugassanik sakkunik arlaleriarluni tunniussinikuulluni. Today we host President Biden. That is so important signal for us. Præsident Biden ullumi tikeraartigaarput, tikeraarnera pingaarutilerujussuuvoq tulluusimaaq aqaagullu. Præsident, qujanarsuaq takkukkavit, Ukrainemut tapersersuillutit takkunnerit isumalerujussuuvoq, qanoq oqassaanga, pisoq alianartoq aallartimmalli aamma sorsunneq aallartimmalli Amerikamiut præsident Bidenilu tapersersuiuarsimapput, ullormi siullerli tapersersuilerpusi, saassussineq aallartimmat sianertoq siulleq præsidentip illorsuaneerpoq, qujanaq siulersortaalluaravit. Ghanami illoqarfimmi Accrami ulluni makkunani eqqaaniarput, nunaqqataami arsaattartoq Christian Atsu Tyrkiami nunap sajunnerani ajunaarsimasoq nassaarineqarpoq. When the news broke about the earthquake in Turkey, Tyrkiami nunap sajunnera tusaratsigu tupaallappugut, nunap sajuffiusup nalaani ulloq ataaseq sioqqullugu arsarpoq isertitsilluarlunilu. Taama pisoqarnissaa naatsorsuutiginngikkaluarparput. Christian arsaattartorsuuvoq, aammali tunissuteqartarnermigut, nammineq iliuuseqartarnermigut, aningaasaliisarnermigullu ikiuiniartarpoq, arsaannerminilu inuppassuit uummatai killinnikuullugit. It's sad when you think about it. Tyrkiami Syriamilu nuna ullut 14-it matuma siorna sajummalli ajunaartut nalunaarsorneqartut suli amerliartorput. Inuimmi 45.000-it sinnerlugit ajunaarsimasut nalunaarsuinerit kingulliit takutippaat, sulilu amerlanerussangatinneqarlutik. Tamatuma saniatigut nunani taakkunani marlunni inuit millionilikkaat angerlarsimaffeerupput. Perumi ilisimatusartut kigutilissuup ilaa ujaranngornikoq sapaatip akunnera kingulleq tamanut saqqummiuppaat. Kigutilissuup niaqua ujaranngornikoq aprilimi 2020-mi nassaarineqartoq immikkuullarippoq. Taannami ukiunik millionilikkaanik pisoqaassuseqassangatinneqarami. Es animal particularmente fue hallado en capas de 7 millones de años. Una nassaarineqartoq ukiunik 7 millioninik pisoqaassuseqassangatinneqarpoq. Misissuinerit arlallit iluaqutigalugit pisoqaassusaa paasisinnaasimavagut, ujaqqammi nassaarfiusup nalaaniittut misissornikuuagut. Nunatsinni nipilersortartunik nuannarisaqaruit sapaatip akunnerata naanerani pisoq aarutsisimanavianngilat. Kodami erinniortunik taalliortunillu arfininngormat nersornaasiivoq. Ukiumut nersornaat NAP-mut tunniunneqarpoq, kiisalu ataqqinaammik nersornaat Bent Ole Brandtimut tunniunneqarluni. Atagu nersornaasiinermik takusaqalaariarta. Pissanganaq ilaa. Oh my God. Ukiumut nersornaat kikkut tamarmik qilanaarutigisimagaat suaarutigineqalermat pissangattunnguaqarpoq. Ukiumut, nå, okay, suli ammanngilara. Ukiumut nersornaat Koda Awards 2023 tassaavorlu Naya P. Naya P. ukiumut nersornaatisilluni nuannaarpaseqisoq nersornaatisisut pisarnerattut qujassuteqarluni oqaaseqarpoq. Qujassuteqarnerminilu killitsisimaqaluni inuk aalajangersimasoq immikkut qujaffigaa. Anaana. Anaanaga. Anaana. Soorlu tapersersorulortuaannarama. Sutigut tamatigut. Taalliakka allattortaleqqaarakkit. Allattaaveeqqamik tunigamma. Soorlu tassani taalliakka allattorsinnaalerlugit. Wow, soorlu tassanngaanniit ineriartulerpunga aamma. Taava upperiuaannaavikkamma. Nukissarparujorujussuarnik tunillunga, qujanarujussuaq. Sapiitsunngortillunga. Oqalugiutaalik killitsisimanaannanngilaq. Naja P-mi Danmarkimiitsiarnermini avataaniit isigisimasani naggasiutigalugit ima oqaaseqarpoq. Tupigorulorpara assut qanoq kalaallit pikkoritsiginersugut, nipilersornerup tungaatiguinnaanngikkaluartoq kisianni kulturilerinerup tungaatigut pikkorerulorpugut inuppassuit tamaani. Taamaammat oqaatigerusunnaqaaq, nunarsuarmioqatitsinnut takutitsigut suleqatigiilluta qanoq kalaallit pikkoritsiginersugut. Qujanaq. Pissanganartup tullianut aamma pilluinnaniivippugut tassami. Nipilersornerullumi iluani pikkorissorpassuit ilaat arfininngormat aamma nersorniarneqartussanngorpoq. Atagulu kinaanersoq paasiinnariartigu. Suliarisimasarpassuarnut qujanaq. Taanna ataqqinaatigaat. Ukioq mannalu ataqqinaammik nersornaat Bent Ole Brandt. Soorunalimi toqqarniarneqarama eqqaasara siullerpaaq qeqarlunga guitarimik tunisinnera. Sumilluunniit nipilersornermut sianigisaqanngivillunga guitarimik tunisippunga angaanninngaanniit qeqarama tunisikkama tassa guitarertunik tassa isiginnaartariaqalerpunga. Ukiorpassuillumi nipilersornerup iluani sorpassuarnik suliaqarsimagami suleqaterpassuaqarsimallunilu eqqaasassakinngilaq. Taakkulu eqqaanngitsoorsinnaanngilakka aamma peerunnikorpassuit nipilersullaqqittorpassuit. Qiasunnguusannermut oqaluttuarisinnaanngilakka kisianni paasineqarsinnaapput kikkuupput nipilersoqatigiinnikuusakka. Taava massakkumut suli tapersersuisorpassuusuaannarlutik massakkut. Naa, qiasunngunakkusoqaq, qujanaq. Nersornaatisisut tamaasa maanngaanniit pilluaqquagut. Koda Awards 2023 takusimanngikkukku takoqqikkusukkukuluunniit nittartakkatsinni KNR.gl-imi isiginnaarsinnaavat. Aamma nutaarsiassaatigut allat nittartakkami oqaatigeriikkanni tassalu KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaanerit eqqaasitsissutigissavara. Saaqqap silamut ilimasaarut tassuuna saqqummiutissavaa. Qujavugullu isiginnaarassi, unnussiorluaritsi.